Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno suga paccekānaṃ paccekapuḍḍhānaṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro, buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayañca karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayañca karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Pāṇinaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. 13 ค่ำนะ หน้า 118 หน้า 118 Handa mayaṃ tiṭṭhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ ovādapātimokkhavipaṭaṃ bhaṇāma se. Purimaṃ kho tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena ovādapātimokkhanti ekatthahi khanti paramaṃ tapo titikkhā nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā. Na hi pabbajito parūpaghātī samaṇo hoti paraṃ vihetayanto sabbapāpassa akaraṇaṃ kusalasupasampadā sacittapariyodapanaṃ etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Anupavādo anupaghāto pātimokkhe ca saṃvaro mattaññutā ca bhattasmiṃ pantañca sayanāsanaṃ adhicitte ca āyogo etaṃ buddhāna sāsananti. Anekapariyāyena kho pana tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena sīlaṃ sammadakkhātaṃ samādhisammadakkhāto paññāsammadakkhātā. Kathañca sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā? Hetimenapi pariyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā. Uparimenapi pariyāyena sīlaṃ samannāgataṃ bhagavatā. Kathañca hetimena pariyāyena sīlaṃ samannāgataṃ bhagavatā. Idha ariyasāvako pāṇātipātā paṭivirato hoti. Adinnādānā paṭivirato hoti. Kāmesu micchācārā paṭivirato hoti. Musāvādā paṭivirato hoti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭivirato hotīti. Evaṃ kho hetimena pariyāyena sīlaṃ samannāgataṃ bhagavatā. Kathañca uparimena pariyāyena sīlaṃ samannāgataṃ bhagavatā. Idha bhikkhu sīlavā hoti. Pātimokkhasaṃvarasaṃvutto viharati ācāragocarasampanno anumattesu vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhati sikkhāpadesūti. Evaṃ kho uparimena pariyāyena sīlaṃ samannāgataṃ bhagavatā. Kathañca samādhisamannāgato bhagavatā. Hetimenapi pariyāyena samādhisamannāgato bhagavatā. Uparimenapi pariyāyena samādhisamannāgato bhagavatā. Kathañca hetimena pariyāyena samādhisamannāgato bhagavatā. Idha ariyasāvako vassakāramanākaritvā labhati samādhiṃ labhati cittassekagantanti. Evaṃ kho hetimena pariyāyena samādhisamannāgato bhagavatā. Kathañca uparimena pariyāyena samādhisamannāgato bhagavatā. Idha bhikkhu vivicceva kāmehi vivicca kusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Vitakkavicāraṇaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti. Yantaṃ ariyā ācikkhanti upekkhako satimā sukhāvihāríti. Tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbe va somanassadomanassānaṃ āṭhaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhā satiparisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharatīti. Evaṃ kho uparimena pariyāyena samādhisammanāgato bhagavatā. Kathañca paññāsammanāgatā bhagavatā. Hetimenapi pariyāyena paññāsammanāgatā bhagavatā. Uparimenapi pariyāyena paññāsammanāgatā bhagavatā. Kathañca hetimena pariyāyena paññāsammanāgatā bhagavatā. Idha ariyasāvako paññāvā hoti. Puthā yathāgamanīyā paññāya samannāgato ariyāya nibbātikāya sammādukkhaṭṭhayagāminiyāti. Evaṃ kho hetimena pariyāyena paññāsammanāgatā bhagavatā. Kathañca uparimena pariyāyena paññāsammanāgatā bhagavatā. Idha bhikkhu idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhasamudayoti. yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhanirodho yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānātīti. Evaṃ kho uparimena pariyāyena paññāsammayākkhātā bhagavatā sīlaparibhāvito samādhimahāphalo hoti mahānisaṃso. Samādhiparibhāvitā paññāmahāphalā hoti mahānisaṃsā. Paññāparibhāvitaṃ cittaṃ samādeva āsavehi vimuccati. Seyyathīdaṃ: kāmāsavā bhavāsavā avijjāsavā. Āsitā kho pana bhagavatā parinibbānasamaye ayaṃ pacchimavācā. Handa dāni bhikkhave āmantayāmi vo. Vayadhammā saṅkhārā appamādena sampavedhāti. Āsitañcidaṃ bhagavatā. Seyyathāpi bhikkhave yāni kānici chakkhāraṇaṃ pāṇanaṃ paṭṭhajātāni, sabbāni tāni attipadesamuṭṭhānaṃ gacchanti. Attipadaṃ tesaṃ aggamaggaññāti. Yadidaṃ mahantadhena, evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā, sabbe te appamādamūlakā appamādassāmusaraṇā, appamādo tesaṃ aggamaggaññātīti. Tasmātihamhehi sikkhitabbaṃ, khippāpekkhā bhavissāma. Atthi sīlasikkhāsamādāne, atthi cittasikkhāsamādāne, atthi paññāsikkhāsamādāne, appamādena sampadessāmāti. Evañhido sekhitabbāṃ. Handa mayaṃ sīluddesapāṭhaṃ bhaṇāma se. Bhāsitamidaṃ tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena. Sampannā sīlā bhikkhave viharatha sampannā pātimokkha, pātimokkhasaṃvarā saṃvuttā viharatha ācāragocarasampannā, anomadaso vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhatha sikkhāpadesūti. Tasmātihamhehi sikkhitabbaṃ. Sampannā sīlā viharissāma, sampannā pātimokkha, pātimokkhasaṃvarā saṃvuttā viharissāma, ācāragocarasampannā, anomadaso vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhissāma sikkhāpadesūti. Evañhino sikkhitabbaṃ. Handa mayaṃ dāyanagāthāyo bhaṇāma se. Chinnasotaṃ parakkamma kāme panūtabrāhmaṇā, na pahāya muni kāme nekatamupapajjati. Kayirā ce kayirāthenaṃ daṇṇāmenaṃ parakkame, sithilo hi paribbājo bhiyyo ācirate rajaṃ, akataṃ dukkaṭaṃ seyyo pacchātappati dukkaṭaṃ, katañca sukataṃ seyyo yaṃ katvā nānutappati. Kuso yathā duggahito hatthamaveṇukantati, sāmaññaṃ duppalamatthaṃ nirayāyūpagacchati. Yaṃ kiñci sithilaṃ kammaṃ saṃkividhañca yaṃ vataṃ, saṅkassaraṃ brahmacariyaṃ na taṃ hoti mahaphalanti. เปิดไปหน้า 37 นะ หน้า 37 Pañcayantayanagāthāyo bhaṇāma se. Chindasotaṃ parakkamma. เธอจงบากบั่นตัดกระแสแห่งตัณหาเสีย Kāme panūdabrāhmaṇa. จงกำจัดกามคุณทั้งหลายเสียเถิดนะพราหมณ์ Na pahāya muni kāme. มุนีที่ยังละเว้นกามคุณทั้งหลายไม่ได้ Nekātamupapajjati. ย่อมเข้าฌานยังไม่ได้ Kāyirāje kāyirājenaṃ. ถ้าจะทำให้ทำการนั้นจริงๆ Dānamenaṃ parakkame. พึงบากบั่นซึ่งการนั้นให้มั่น Sithilo hi paribbājo. เพราะว่าการบวชที่ยังย่อหย่อนหละหลวม Hīyo akirate rajaṃ. ยิ่งจะเกียจลดโทษทำทุลี Akataṃ dukkaṭaṃ seyyo. อันความชั่วร้ายไม่ทำเสียเลยดีกว่า Pacchātapaṭirūpataṃ. เพราะว่าความชั่วย่อมแผดเผาในภายหลังได้ Katañca sukataṃ seyyo. ฝ่ายว่าความดีทำไว้นั่นแหละดีกว่า Yaṃ katvāna notappati. ที่ทำแล้วไม่ต้องเดือดร้อนใจ Bhūso yathā duggahito. เปรียบเหมือนหญ้าคาที่จับยังไม่มั่น Hathamevānukantati. ย่อมบาดมือได้โดยแท้ Sāmaññaṃ duparāmaṭṭhaṃ. สมณคุณที่ลูบคลำเกี่ยวข้องอย่างชั่วช้าก็เหมือนกัน Nirayāyūpagacchati. ย่อมหน่วงเหนี่ยวไปสู่นรกได้ Yaṃ kiñci sithilaṃ kammaṃ. อันการงานอย่างใดอย่างหนึ่งที่ย่อหย่อน Saṅkiliṭṭhañca yaṃ vataṃ. และข้อวัตรปฏิบัติที่ยังเจือด้วยความเศร้าหมอง Saṅkassaraṃ brahmacariyaṃ. พรหมจรรย์ที่ยังต้องเนื่องด้วยความรังเกียจใจ Na taṃ hoti mahaphalanti. ทั้งสามอย่างนั้นย่อมไม่เป็นการมีผลยิ่งใหญ่แล เปิดไปหน้า 19 นะ หน้า 19 Handa yaṃ atītapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ Handa mayaṃ brahmavihāraṭṭhānapaṭhaṃ bhaṇāma se. Ahaṃ sukhito homi. ขอข้าพเจ้าจงมีความสุข Niddukkho homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ Avero homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากเวร Abyāpajjho homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก Anīgho homi. ขอข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคขัดข้อง Sukhī attānaṃ pariharāmi. รักษาตนให้มีความสุขเถิด Sabbe sattā sukhitā hontu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้มีความสุขเถิด Sabbe sattā averā hontu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรเถิด Sabbe sattā abyāpajjhā hontu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนกันเถิด Sabbe sattā anīghā hontu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์กายทุกข์ใจเถิด Sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้มีความสุขรักษาตนเถิด Sabbe sattā sabbadukkhā pamuñcantu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากความทุกข์เถิด Sabbe sattā laddhasampattito mā vigacchantu. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าไปปราศจากสมบัติอันตนได้แล้วเถิด Sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammayonī kammabandhū kammapaṭisaraṇā. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน เป็นผู้รับผลของกรรม เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. จะทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่ว จะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น Sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino. ขอปวงสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนั้นเทอญ Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ. ขอสุภมงคลทั้งสิ้นจงมี Rakkhantu sabbadevatā. ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษา Sabbabuddhānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง Sotthī hontu nirantaraṃ. ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีตลอดนิรันดร์เทอญ Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ. ขอสุภมงคลทั้งสิ้นจงมี Rakkhantu sabbadevatā. ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษา Sabbadhammānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง Sotthī hontu nirantaraṃ. ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีตลอดนิรันดร์เทอญ Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ. ขอสุภมงคลทั้งสิ้นจงมี Rakkhantu sabbadevatā. ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษา Sabbasaṅghānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่ง Yaṃ kiñci kusalaṃ kammaṃ katamaṃ kiriyaṃ mama, kāyena vācāya vā atītasesu kataṃ kataṃ, ye santā asaññino atthi, ye ca sattā asaññino, kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Ye taṃ kataṃ sunītaṃ dinnaṃ puññaphalaṃ mayā, ye ca tattha na jānanti, ye vā gantvā nivedayuṃ, sabbe dukkhā ye sattā jīvantāhārahetukā, manuññaṃ bhojanaṃ atthi labhanti mama cetasāti. กุศลกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งควรทำด้วยกายวาจาใจ เป็นเหตุจะให้ไปเกิดในไตรทศเทวสถานโดยง่าย เราได้ทำแล้ว บรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ที่มีสัญญาก็ดี ที่ไม่มีสัญญาก็ดี บรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมด จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญที่เรากระทำแล้ว บรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ที่ไม่รู้ว่าเราให้ส่วนบุญ ขอทวยเทพเจ้าจงไปช่วยบอกให้รู้ บรรดาสัตว์ทั้งหมดในโลก ที่เลี้ยงชีวิตด้วยอาหาร